Dysgodd Kit nad yw hi byth yn rhy hwyr i droi diddordeb yn yrfa. Ar ôl gadael ei swydd oherwydd materion iechyd, roedd arno eisiau gwneud rhywbeth gwahanol. Roedd arno eisiau treulio amser yn pwyso a mesur ei opsiynau, ond nid oedd yn gwybod lle i ddechrau. Fe aeth at Cymru'n gweithio i gael cyngor a chefnogaeth am ddim am yr hyn y gallai wneud nesaf. Ar ôl siarad â chynghorydd penodol, cafodd Kit ei gyfeirio at raglen gan Lywodraeth Cymru, sy'n helpu pobl i uwchsgilio i ddod o hyd i waith. Daeth o hyd i gyfle i gyfuno ei hoff hobi gyda gyrfa newydd. Cyfrestrodd mewn cwrs mechanic beics ar NVQ Lefel 2. Ar ôl cymhwyso, cafodd Kit ei swydd ddelfrydol yn WeCycle, y siop beics fwyaf yng Ngogledd Cymru. Gyda chefnogaeth gan Cymru'n gweithio a mynediad at gyllid am ddim ar gyfer hyfforddiant, nid yw Kit wedi edrych nôl. Wyt ti'n chwilio am ffordd o droi dy ddiddordeb yn yrfa? Mae Cymru'n gweithio yma i helpu. Edrych ar cymru'ngweithio.llyw.cymru i weld y cyfleoedd sydd ar gael i ti.